Forsa Tarefa Konjunta sei desloka ba Filipina hodi fó apoiu umanitária ba populasaun afetadu sira. Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, tersa ne'e realiza serimónia despedida Forsa Tarefa Konjunta Operasaun Apoiu Umanitária ba Repúblika Filipina, ne'ebé mak sei desloka ba Filipina hodi hala'o misaun umanitária hafoin akontese tufaun Kalmaegi no hamosu inundasaun maka'as iha sentru Filipina nian, hodi rezulta ema 100 resin mate. Iha diskursu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, misaun umanitária ba Filipina ne'e hanesan istória ida hodi reprezenta nasaun Timor-Leste hato'o nia solidariedade no responsabilidade. Ho sentidu orgullu nasionál ne'ebé kle'an no haksolok boot tebes maka ha'u dirije ba ita-boot sira, sira hotu ne'ebé prezente iha serimónia solene formatura despedida ida-ne'e ba kontinjente ne'ebé sei reprezenta Timor-Leste iha misaun apoiu umanitária iha Filipina. Momentu ida-ne'e ultrapasa protokolu militár. Ida-ne'e konstitui marku istóriku ida iha afirmasaun ba ita-nia nasaun joven iha konsertu nasaun aziátiku nian no iha palku internasionál. Ita hetan malu iha momentu ida ne'ebé úniku no istóriku tebes. Ba dala uluk, Timor-Leste mobiliza kontinjente ida ho magnitude ida ne'ebé boot. Boot liu ne'ebé halibur la'ós de'it ita-nia forsa defeza, maibé mós profisionál sira husi bombeirus, servisu saúde, no Institutu Jestaun Ekipamentus Ministériu Obras Públikas. Kompozisaun multisetoriál ida-ne'e hatudu ita-nia Estadu nia maturidade institusionál no ita-nia kapasidade ba resposta integrada ba emerjénsia umanitária globál sira. Kontinjente ida-ne'e sai iha momentu ida ne'ebé partikularmente signifikativu. Iha momentu ida ne'ebé Timor-Leste alkansa adezaun tomak iha ASEAN, Asosiasaun Nasaun sira Sudoeste Aziátiku nian. Realizasaun diplomátika ida-ne'e ho magnitude inestimavel tau ita-nia país iha episentru kooperasaun rejionál nian. No ita-boot sira, pesoál militár no sivíl sira ne'ebé prezente iha ne'e, sei sai embaixadór dahuluk iha era foun ida-ne'e nian. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik husu ba membru konjunta sira atu halo kolaborasaun di'ak ho autoridade seguransa Filipina, nune'e misaun umanitária ne'e bele la'o ho di'ak. Forsa Tarefa Apoiu Umanitáriu Timor-Leste nian ne'e sei servisu iha kolaborasaun kompletu tomak hamutuk ho autoridades Filipinas nian, atu garante resposta ida ne'ebé mak lalais, resposta ida ne'ebé mak koordenada ba iha situasaun de dezastre naturál ne'ebé mak akontese iha Estadu Filipinas nian nia laran. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu Timor-Leste nian sei ajuda autoridade lokál sira, Forsas Armadas Filipina nian, atu bele fó apoius ne'ebé mak nesesáriu ba materiál, ba lojístika, atu proteje subsisténsia ka moris, ajudas ne'ebé mak nesesáriu ba populasaun sira ne'ebé maka afetadu husi katástrofe ou dezastre naturál ne'e rasik. Ekipa ne'ebé sei desloka ba Filipina kompostu husi F-FDTL, bombeirus, reprezentante husi Ministériu Saúde no mós IJE. Tuir oráriu, ekipa forsa konjunta ne'e sei desloka ba Filipina iha loron 12 fulan Novembru tinan ne'e. Lúcio Correia, Simão Ximenes, GMN.